Hola amigos de YouTube, en el video de hoy les vengo a enseñar a cómo poder arreglar su RUS experimental, su RUS alfa, lo que sea. Hoy les vengo a enseñar a cómo poder arreglar la versión 14.3, esta sería la versión alfa. A muchos les pasa que ustedes abren su RUS y se les quedan en la carita esa, la carita gris. Voy a dar Windows para que sea rápido. Entonces lo abrimos y se les quedaría así, ¿verdad? Bueno, hoy les vengo a enseñar qué hacer para poder que esto ya no pase. Ya va a iniciar el juego para que vean qué es lo que pasa. Bueno, mientras tanto, mientras que inicia, le, eh, les estaréis, o sea, lo que les dice los demás videos, lo que dicen para que se arregle. Te dicen que descargues el net, yo no sé qué, el juego y la vaina, pero eso no funciona así. Que como ya me salió. Entonces, les voy a- ahora les voy a enseñar qué es lo que tienen que hacer en Windows XP. No sé si se puede hacer en Windows 8 o Windows 7. Vamos a mi PC y en las propiedades vamos a elegir la configuración aquí y en previa ejecutación de datos lo agregamos. Nos vamos a la carpeta de nuestro root y agregamos el launcher. Ya con eso va a servir. ¿Por qué le digo que va a servir? Porque lo voy a quitar y mire lo que pasa ahorita. Esperemos aquí a que siga el juego y mire lo que va a pasar al momento de haberlo quitado. Ya no va a servir. No sé por qué pasa esto. Esto lo averigüé ayer yo mismo intentando poder jugar el juego. Lo quise hacer y me sirvió. Esperemos aquí a que salga el launcher para que vean que si sirvió lo que hice. Ajá. Vamos a darle play. Entonces nos quedamos ahí. En la vez pasada duró un minuto para iniciar. Vamos a ver cuánto demora en empezar aquí. Si ven, no inicia nada. Entonces, ya saben lo que tienen que hacer en Windows XP. No sé si se puede hacer esto en Windows 8 o en Windows 7. Van a mi PC, propiedades, opciones avanzadas. En la primera casilla de configuración se van a la tercera y aquí lo que van a hacer es agregarlo a esta lista. Yo, de ahí no pasa. Entonces, voy a salirme, lo aplico, acepto, iniciamos de nuevo el RUS para que vean que lo que digo es verdad, no es un fake. Ajá, iniciamos el RUS. Esto sirve para todas las versiones del RUS, o sea, cuando le salga eso, solamente tienen que hacer esto, permitirlo que su computadora lo pueda abrir. Para eso sirve eso, para que no lo vea como un objeto malicioso. Ya, vamos a esperar un poco para que vean que ahí sí va a iniciar. Bien, entonces, amigos, espero que me ayuden con un like, una suscripción, para que sigan
o sea, siga haciendo este tipo de videos para ustedes, para la comunidad. Gracias y hasta luego.